Rhaid bod yn fawr yw ner yn fyrrach er yn fyr, a ceisio atal rai sy'n dalach. Fan hyn di safle Steddfod. Herio'r byd o herio. Gynnoch chi negas? Croeso i Ben y Groes. Fi braf, yn braf, gyda braf o'r mynd i ani. Helo, croeso i Steddfod yr Urdd. Helo, fi di Aaron. Wel, gobeithio cewch chi amser dan yn y Steddfod y Glynllifon a gobeithio ceith y rei sy'n ystadlu efo pethau lwc da. Croeso i Steddfod yr Urdd Glynllifon 2020. Diolch yn fawr. Os da chi'n teimlo sâl yn y preg brofion, gewch chi ddod fan hyn. Os da chi eisiau bod yn teaw am y stryd, gewch chi ddod fan hyn. Os di gwallt chi'n fler a da chi angen gyd o waith, dewch chi fan hyn. Ti angen o. Os da chi eisiau llun mewn ffram, dewch chi fan hyn. Os da chi eisiau gweld y canlyniadau yn y papur, dewch chi fan hyn. O, fan'na. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Os gewch chi gam gan y beirniad, mae'n i'r lle i ddod. Ei, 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 mae'n dod, dod. Dewch i Dyffryn Hapus. Sori, Happy Valley. Herio'r byd, o herio'r byd, o herio'r byd ar adeg bach. Mae'r hyn i safle. Eto. Mae'r hyn i safle Steddfod yr Urdd.